kalau dah mau efek. Jadi motor ini fotomia dalam motor ini. Motor kok kita kemo ilo iko kuingoa ko sevani dia itu apa kalat. Ko kuingoa ya. Mufa more bena tala tau BFTI kamata kahawa tau oskilo IP ko faz kau de farahoko tau fatongia ko kiko meni tau lagu ke fo mana ku pai pasi e manuka itu ko ni na ke feinga mai na wahu mai be ko tau kamata tau fama opo mai be ki falen le au be ki he taimi wahu mai ai fai se kau ko tau kamata le moi lo vai tau le tonga be he ko roa nge tau tari ko i fo nge tau kai he ko tau fi kai ta mai be tau fas ke fai ko tau fama fana ma du ko ga to vai a ni ko tau fa fetai ko vi ko tau hi ai o tua ma sa lote pe a ko ko tau mai na do lo fusi family tamai mo family fa e ko tau taha ko to ape he ki ofecine ko ni ko sa lote teu ki valesi wa kauta ko tau taha e sino beta na ko ia pe a tau fai i he fuma ko e menino mo e fe of fanu mo e falan la ke tua tama tau fas tau taha
Testing. Hello. Hello. Kata whamore pe, whamore pe ke mō kata ko whakamā opo mai ki whareni, e tau whakanofo, ka e wholau ho tau karia. Mō kata mai ki lotoni, whakanofo, ko e te pire i he whaai he mā, te pire he whaai he mā, tau potu ki tua i mua, kata ke kau whaiwhekau, o mea mai ke te pire ko ia. Kau whaiwhekau te mō mea mai ke te pire koe ni e hoku tawhaaki he mai te pire mua. Kakai koe te mō ua mai ke te pire mua, koe whaiwhekau haana e potu ngā we, ke mea mai ki muani. Iho. Whamore pe hina ka wea mea mai ki muani ka e kamata e tau whanofo. Whamore. Kau whaiwhekau o whamore, kau kai pe tala o fua ka tau wawe, se mawa pito ke tau i lotoni, i he o wau lotu, o e aho, o e tahine ko salote, tau whiwhine ko salote, teu ki wharesiu wakauka, me ho i kiko no mea anga, kataki whaiwhekau o lava mai ki mu. Whamore te i taunga, whewhetu ke ai, ke kau koe e te pire mua. E taunga, koe whaho e tahine PFT, whemaku mo koe ke hao ki te pire mua. E taunga, whamore. Tala mo fua, no bea wawe. Whamore pe te ise mo mea, whamore ka te pire na ke kau whaiwhekau whamore. Whahu. Whakafofonga o alani e taunga whamore o e mai ki moan Mani di kumaganak. Surah Hebrea ya koe fafka. Sabi dilai dia. Dio. Ada mai meita. Ada mai gimuan. Kamu e kakato e tau te pire mua. Whakawhi i atu ke ngā hisea koe no kuawa i lotoni mō tolu i tuka. Mūka taku mai ki lotoni. Mau kai ngā toko rere kā ka pau tau laha tua, mō mea ki tuka. Aroi pēia nā mūtani. Kau
mo kata kipe o mea mai ki lotoni ke mo hiwa e tau birthday. More. Mata ko tari be mata pa gaya hai. Kafe ke mo me age ki orunga katau kari ai tahine o e aho salote te ungi pareciu ahe manuama ahe malai ahe pepia ai auhi takai he oia hoi tukoloria ke okoa ahora e tau kamai ai ne kai amanaka tau e hoko mai koe hui ki mamani e ahora e whanauti ai nakai ke amanako e tau kātua mai ai hono tau kaha ano e hoko sia e Kato e tautaha Salote teu ki pareciu wakauta O e whakamia me o e whāpiri ko e tūkoloria ke otua E ne tauto Ama e ne kauranga Kau whakataha i aho Awe ne whalangang Oi leo mo whae tangata beni una whakapea o mai. Una ila mutu. E awe ki ono noho aha. Ape koe whawheta O hanga e salote teu ki wharesiu wa hau O whakatataha e mai Ngahi whamiri koe ni E kora i hotau koe kaka E aho whakoloa koe Mo kata ki o mea hiuhirau.
kapu te moe tolu kaha e o tua. Kapu kia hina kawea, ka moe whanau whamopuna o eiki. Whakatapu heni kia velo, umanga, te moe whare a matapu e. Whakatapu heni ki he whaiwhekau o haana e poru ngāu e a koe. Ka veke kau taura eiki ko tau pē, o kutau ualolo ki he whare. Whakatapu atu ki he whahu. Kapu pia moe uru motua. Ai ata keu whakahok. Ai whatongia taulua koe. E whai harea, tari, oe kātoanga oe aho. Ko whakakoloa aki au e whatongia oe MC. Pea kua toi roto pe whāpiri e whai pia moe rea tari. Oe aho e ne malari, oe aho e kātoanga. Oe aho e o mai hotau kehe, o lau pe taha. E ki kaunanga o Salote, teu ki whare siu waka uta. Oe hingoa Salote, teu ki whare siu waka uta. O hingoa utuku whakaholo he whamiri. O ku iloa he malae o e ako talu e ne hu ki he konis whewhine. Mo e ne maupe me he kalasi na e kamata ai o aku hoko ko e taksia a e kolisi whewhine. Pea ne toi hoko pe ko e whaiako, ko e whare mama. Oe apiako kolisi whewhine. O pātolo aki pia tuk whakaholo. I he toto pia moe hingoa. Pia u kaulua e lotu pia moe ako. E hingoa. O ku magatu ungai e tau whakatahataha mai. I he ahoni. E kātoanga e whāmi. Puke, ai whainga maari e koe ni. E whakafofonga e atu. E whami o wheao, e me whamiri o sione. E tarikari, ai whamiri, ka inga. Pea behenge kau ngā whanonga mo sias. Kau maa e lotu. Maa o tone ai o tua. Moe kātoanga ua manaki ke tau whakahoko koe. Tupe mua ke heo tua mafu. Mono lau maare ke tau whakawhei atu. E whai whekau, Norita, hako. Hau wha. E oange ke ai whainga maari e koe. E whai e ngāwe mahuinga taha. Kono tāpua ki mo tau whamalo i he tauhi ai o tua o whai pamaene kaunanga. E makatungu ngā e whie ai o whamiri o whia o Pemosione. Au hoka tuki hoka i koe. Alon. E whaiwhekau, he tapua, e whakatau ki lao. Ka neanga tālu, ai whakaamu, ai whamiri masipa koe. He me tū, he whakauia, o kune tongi he au koe ni. Kato taha aku le whakoloa. Ai aho maho ina koe.
me woko le ke uhu whanga i he tala whatapu ko le osi au whaki e ane tala ka pui ai e ngahi kuunga kotoa peo kutau e whakatapua i he aha koeni ka tā whoki ya mohomo Sivanit o Sivanit ai o tua e whakakato ai whatongia whakawhita o whakalangai o ka whai he o tua mafi o tua tāpuha e tauhi tai whiwhiri mana tauhi hauhaoa o ne whai pe a moe mo ui a sālo te teu ki whalesiu waka uta he kakato e tāu e tāu wa ahi au si la lama e te ongi ki tau tolu ki tau whātau e tau ke whanoni atu o kai ke uhinga i ha mea kai pe kai uhinga i e whawheta ia mai whamalo ia mai ofa ko whahe o tua mai kau nama koe mange koe a ko mo mea i ko ne hao mai e whanailo ngā o kune mo ui o kune tuo whakakato ai tapa e tolu o ki whamiri o sione pe mo whiau baka uta e a koe koe a ko kai te toi whaloloa a ko kole e tapiva mai i a hini e hini koe a te unau atu pe a ngai pes e whai kai ha popou e te tau toi hiva i a hini e hoko atu e tāpuaki o e aho e koe tāpuaki o salote te uni whalesiu waka uta i a koe ni e tau tomo hoko atu o tui pe mo o smao o whahinga to o si pe ki ai e ki pesi o kuhiva o kuhite e himi koe ni ono nge au ma ono o e himi ai siasi besiana tau kataina o tonga ko e tu ngawe e tu ki mua ke laua e maalo he o tua ke tāra e nengahi o wha ke te au e pō kotoa o whai ho whakahiki i taimi moi tāniti.
fora e lava tautolu e amani ko e popo e ko e whaka maama ia o e moui ai i tahina ko e amani o whakatatau pe ki hono ki hoa. Ka hui o ku tau mahinoi o ku kei kalebare ki tahina ko e ni o e mea peo tau pi o ku lava ki tau pi o ki ai o ku i kai ke lava o lea ka o ki ai peni whanki tō onga o tau ilo ai a ene ngahi whie ma upe o koutu o ilo le lei pe he whanili ai ngahi whanki tō onga koe ni a salote te ku whale siu o pai e tai ni lahi o kukuna hane pe o ne ilo ea a taha o kai ki fuksai ia ki ai pe he kai ki mari a ki ai pe ai tangi ia halotonga ha ki hu ki ai e uia pe taha koe o kune ilo o whai Pela ki unga ai au te wharesiu o ku lava ke tau lava ilo i he rotonga hana ki tau koe ni. Lo rotonga koe ea o tau ilo, tau pao mai eni i he ngahi he tau ko hini atu, la si mole ai e ki tahine lahi ai ko tau kete ia o te wharesiu, ke a hoko mai a te wharesiu o hao mai ia mo ui i ang koe ni, ke a mo mea koto a pe na e hore ai ki konga ane he ngahi aho ko hini ane. Koe ni hao mai ka mea koto a pe ka whitai eki. Koe ia koe besi kolofola, koe whanki koe besi o mai, ke ne tō ake tau tōpanga ke whailongai, ai himoa e ki tahine koe ni, hono mahu inga o e himoa e tau whahimoa e tau whanau. Ko sona mai tō besta ano ke besi peli o maheni mo tau tō, ka ko whaanu pe ko tau maheni mo ia o tau ilo i tau, o tau mai te kakano he tau moui, ka hapi tua pe fisiki tua he tau moui, a e tau ilo, ai besi koe. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Ai ke tau non-talking speakers here, ke mo whanonga ki ai pa te mo mahino ia ni ai whalea ka. Whalea whatonga pe heni. When I offer pe ai o tuaki mamani ko ia na ni whakmu out of kia taha. Ne whakatupu. Ko hui ko ia ko toa pe. O kune tui pi kai ke te ia ke oua na aua kai mau ai mo hui kai na ta. Ma tiu ka he o no besto tolu. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Kamo kumi mua yono pule anga mo ene ma ona ana, be atu mo ya fongi anga mea ko ya kotoa. Galatians 5 verses 1 and 13. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm, then and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. Ko tau ataina, ko ana e whakatau ataina ki taua ki ai o talaisi. Pe i mo tō mauai, pe aua te mo tō mo ua i he yoke whakapopula. For you were called to freedom, brothers. Only do not use your freedom as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. Seuke nai ui ki mo toru, ka ina ke mo taua ta ina, ke aua pe e iku ho o mo taua ta ina, ko hanga ki hakakano, ki he kakano, ka koe mea i ho mo kofa, ke mo nofo, ke na maio e ki aki. O ku mawasi mea i kotoa pe ai ki kuitu a no peko historia o e ingoa whakawhaniri koe ni. A salo te uki whalesiu. Pea ko whema whaampe te uki lawe no pe i he mahu inga o e mea ku i koe whakahingoa. O ku whakatoi tapu, pea he o kune omi ke te tau tolu, ai mahu inga ke koe tau mua o e hingoa o he toko tapu. Tenea mai tai ngahi o ku iai ngahi moai o kuni one ngahi pamamahi ka
he taimi ta tau ka pau te tau toi wakawakai ka kai horo he ana society ko ana e tau no fo o ku malama pe ke liu ai ngahi o ngoko pe ko ngai mea whamamahi te liu ko mea o ku whakawhiawhia. O kauto tanga ke hi mahuinga o e ki hi moa ko e ni o salo te teo ki whalesiu. Pea mō ka taki pe na apehe ko whakaloloa pea moha fuwhie whakawhie poto ka koe mahuinga kia te au ai laumalie o toko taha katoa pe o ku whaiha kuna aue ki ai mea ko roto pe ke a au ai ngahi lelei me ngahi mea fufu ai o tua o ku fufu i he taha takutaha o whatatau te palani ai o tua. Ko salo te ko hono o uhina pe koe uhina ia kia toko taha tau kataina pake mo te ato whai a mo ngahi whekum pe mo os whekum o ilo ki ai ka uhina ia kia whewhine ko osi whakatau kainai mea nofo po pula. A free woman whom has freed from captivity. That is the meaning of Salote or Charlotte. About the town, I get the idea about how I want to yeah, Motoka the door. I am going to know Uhinaya or Salote, or Hatogotaha, Nainofo Pula, Kakosi Fakatawa Taina. E koe teo ki whale siu lega o ku tala noa ia pia o ku whela ngeri pia mo e tautai koe ni o e kui koe no anga. Koe hui whoki o koe whoke mau ki konga e weiki. Koe whanua pe o ku kau ia e ngai whanua koe ni o tautai o anga pe koe no anga. Pea koe teo koe ki whale siu o ku tala noa ia ki hono te teui o e kakai pe koe o e kau tautai pe kui koe kau siu ke nau te teo ki nau tolu ke nau alu koe o whai e nau no anga o kui kai ko anga au e whai no fua. Koe nga au e whai na taa hono tautai i mai o anga ke kai ai whonua. Pea nai ngau e ake he ngahi aho pe he tō kua i he ngahi aho koe nai whai whaka whonua ai tautai i koe ia koe anga. Pea koe te teo koe nei kua pau ke mau ai mea ko toa pe. O hange koe ni kua pau ke ai e maia, kua pau ke ai mea kai, kua pau ke ai e waka, kua pau ke ai whangongo. Ko whanga ki ele me niti au ke mau ke te teo ke mau le kau tautai pia nau wole ka ke whale o kui koe ko whale siko ki whale whataini pe o tu he matatahi ke nofo manu ki ai ai kau tautai to kua pe he e aku whai ai e mau ngai tau talai whale ngai ako naki ngai wharoto nahi ko hiko te te koe ke nau hopo atu ki tahi o tautai mai anga o aua nga hang he anga tautai nau tolu kako nau tolu ke nau tautai ai anga pea pehe hono mahukinga o e whahinga tautai ko e ni he o nau rokoe o nofo i he whare tautai pea whainga i ngā ue koea pea pehe to kua o tatau e whakatāpui e kolono whakatāpui o e whare tautai ko e ni o e whare siu ko e ni koe uhi e whakatau maa ai mahaa na tae o e tangata pea mo e tangata ai tangata pea mo e o tua koe uhi to kua koe ono tautai mai o whahina ika koe ni o whaingata ai a te lawa o mau mai mai kai koe ia pe whaingata a te nau hao mai kau tautai o i kai te nau tonu whanu whataku he e ika pea koe whaunga hono tautai mai kua pau te whai e whakamaa o i kau tautai whakamaa moe nau nga oto o tako nau maue aki whakamaa moe nofo e kolo o peheni o i kai te iai ha mea koe whekei kei o i kai te iai ha mea koe whetai whakamole mole aki ka koe maa mooni moe te ofo o whani moe te whakamole mole aki o tatau i tua mo whare o i kai koe kau whango tape ka koe kakai kotoa o e kolo
Pea te he to kua ko na mau pe pe to ki tu kua tu ki na tolu te na wo to tai. Pe na ai pe ho na kai na o wa ko to tai ko ni. Pea ka lava o ma ko to tai ko ya. Leo ko ta sia te kai ni ke nai to tai ko ya me ko ngai fo na. Ha me ko o fa ka te ko lo nai pe pe pe. Ta ko ya ngai a tu yo to. Con qua mà tay mình coi kẹo tay kẹo mạo để tay ra thì ao ra kẹo tàu tay hay là không mà tàu tay ra kẹo cả tao có phải ăn kẹo tàu hoa kẹo tàu cả na thì phải là phố mà coi ai ông phải tàu mua ăn thì ai faleceu coi teu thì faleceu của bao kẹo teu thì mua uống ai cái ở lo tàu một tuổi tàu tay người ta tay tuổi cơ bi kẹo hát kẹo ma Pe aku faka mahino mai faka no ko ni. O kai fe ma ki fa ke ke ya. Ko hi ka ba fa ke ke mo fe ta na ti mo. Kai fe faka mo mo ati ke kai ma ba hi ka ya. Ko. Ta ko ne tonu ko ai tau wa ke ma ya le le. Ya ta ke ta fai ko no fa to ya to ton. Pe ta mai ko le ba manaki ke ma o ika. Ko hi no ai a sa lo te te ki falesi. I hona ku lui e fo ai a ho ni. O ku fana mahino mai a te tau tonu. Ai hi no e ti tahina ko ni ke tau anu moia. A tau tonu e tau cristiano. O ku tau osi lau ku tau tare si su ke mo ui. O ku fie mau e fana maa ke maa mo oni a loto mo tua he tau nahi mo ui. Ka ua e maa pe he sio atu pe si tu a pe uli. O ku fie mau a maa mo oni. O ku kai ha fe ke. O ku kai ha fe tio sio faki. O ku kai ha fe tae whaka mole mole aku. Ko ui na ia e ofa te he whau e o tua. Nā ne tuku mai ai mo aro e ta tofe. Ko ui ko e ko tō pe e tui pintai ki ngahi a konaki ko ia. Taha e neo ngahi a konaki. Mo fua kumi. Ho pule ana mo hono ma oni oni ka te wa ka whakalato ngai mea ko tō pēhu mo kie ma ko whakalato ia e he toko taha o ku ma oni oni e ne mo ui ka i longa ha mea tau fie ka ia pe tau fie mua kia tau fie ma tau ongo i masiva e tau mo ui te ma ue mea oia pe tau tui leba ke sisu mo ne ako na ki tau fua kumi ki he ne fau ma pule ana Kau aku ni o ika, kau aku ni mai ai o tua ka kita tolu. Firma o ta tolu ku me ka kita tai pe ka ke ma te pe. Ka ko ku mi me ko o tua ke te ko mo au, o ta kai ai mai fai no hino ko ya, o ta la mai ta ma wa e ko tai na ta. Pe ha ha ma le o tua fa ka ka te ta me ko tua pe ta tolu no mo ta firma. O ta ma na tu ya ka le tira e ko na. Kau masih kata tawa taina kau yang mau kau define tawa taina kau salote au. Aku tahu mau kau yang mau que teu eta mau ni que faleceu aku siu a alo ai a kalais. Quando tau kapoi que tau quando fala lequesi que tau. Que tau hoko que tau pe o mau a tau. Moi kuna. Kai ko tau a pe kuna que no pule ana. Kulama ko faka moni eta siu a alo eta kumi ke lolo to eta lulu fama mo eta tala fola eta to hoaki mai eta kai ke na hoko tu a metau mo haola la ko salo e te ki falsidia o ahoni o tala no ate ia fola amen. Boleh ke tahu kata tu di ramai ke di menawat ya ini dia apa yang dah menawat ke kita oh sahur kita di Palestina ayam kue oh mungkin ini dia fana mahan oh tahu kita tahu ke fai halakan ya tu ini tu ya mau tinggal ay kalau akan kato ay ABC hoa
tu e le to ai ko loa ka no kato ai eksi ho ba Kautamaiki mawongi kay maa. Kaya kiilo ay ulipe, ilo kay haa. Ya tuwe na to iya hamo binoa ay koloa kay no kato ay eksihoba. Tua mafia ya Fiona kau mau na fuanga kau mai tua ai Fiona kau mau tu fuanga lau utaniti ai Fiona kau otua tau puha o bukai hau tatau di hau kakuma kai ya Fiona ya bukai hau toi otua mau karolo yo au i hoa koe Yo atu ai whawhitai ki ho a whio. Koe hui koe tauhi ma onga ko ki whaia. Ma salo te ku whale siu waka uta. Ne a usia ai haka o kakato e taha kune ke mao ai mo ui. Ka pukai ai halea e mau. E whakatataua ai ofa ai a whiona. O kumoni whawhaua ai le soni e a koen. Ai hingoa na e osi pau mo ona. E whamana tua i he loto whare koe i he tamai pe mo whae. Ai mahuminga e whakatawataina ai a Fiona na ke omia ka laisi suko alo. Ke pekia ke huhui ki mautolu. Ke owa ana mautoi nofo i he pōpula ki ana hala. I he pōpula ki he mate. Kai whakangata he a Fiona i a koeni. Ya ke whakatupulaki, a komina ni te whaau pe mo i Fiona. Ke tauhi ai whamiri ko i niki ho a Fiona. O hange ko ho kumi mai ko au mai ke a koe ni. Reo mo ko hingoa ana e whakahingoa. Ke whai e whakamua, te ho kosi, ai kakato e hingoa koe ni. Ka au kua pe atu ai a Fiona ko ho mau kakato. Ka mauhanga ki ho a Fiona ko le whakamoromore. Ka pau ko whia e maungahi, whakalaulau noa whai o huru atu. Reha mea o tau ke mau whia e mau whakatomi lao ki ho a Fiona. Oku mau lotu toto aki ki ho a Fiona e tamai. Ke a wheta malo e a Fiona ke te mau tolu. Ai whamiri ko eni a tamai pe mo whae. Ai kui. Ai ongo whamiri. O whiao pe a peheka siona. Te mauka mā kau whataha e a koeni. Moi tala noa funani. Moi tala noa ko mau whanongoa. Ai whaka ana ua. E he tautai o noa ana. Ke whaka maa, ke maa mo oni. A tua mo loto i he mo uhi. Kai lawa ke ola e tautai. E ko mau lotu e he a koeni e tamai. Ko ke tumu ki mau tonu ke whare siuro e a Fiona. Pea ke omi haka apiteni ko kalai sisu. Ke ne talaki ho mau loto nā. E kai
ke lava ke mau mawa e mo mate tai ngata. O ka pau he kai te mau tui pe mau tala o fua. Ke tutuni ko ke o mi ho halo ke mau mui muia. Pe mau lotu he a ko ni o fa foki ho ka manga ke o afio. E ta mai ke fai tapu ki na ia fa manu ia. Ake ngahi hiva ko mau hivai. Ale soni ko fola mau no na afio na. Ko mau lau pe mau whana moa. Pe mau lotu ai ki ho lau mari e. Whakakakato ia. Ki ho kaunanga kene tupu hoko ko kaunanga. O ku whai mau te aki. O ku whai mooni. O ku anga whalala anga. O ku apasia o tua. O ku talango fua o tua. O ku ne tui ki he a whiona tai toi vei ua. I o ku kaunanga ku ne tawa taina mooni. Ki ku ne tare koi sisu mai whela o lau na ki whai. Kene hoko ai o ata. Ki mo ui o tai ngata. Ka mai o mau lotu ki a whiona. Ko hiko tamai be mo whae. Si fe ao pe abehe fokesione. Ai ngai whena tāko na whanonga mai ai. Mea whiona. O ku ngai mea ia whena tā ki ho a whiona. Ko mea o ke fia mau koi foki ki a te koe. Koe kumi ki a te koe he kuka lolotonga kumi mai ki ona ki whamili. Pea tupu e ki te mau whetau laki. I ho ke le si ho me si ho alofa. Ke wanga ki a te pinau ai loto poto. Ke whakakau ai a ki ona ki whamili. I he koe ni ka koe kahau. Ai ngai kupu kotoa pewe kau aki. O mau loto ki a whiona eki. Tokoni ki a te mau toru ke mau tokoni aki. Ai lele taha. Ai maa, ai mooni, ai totonu, o ku tuha mo tau mo a whiona. Ko hike ola, ai ngā ue o ku mau whaini. Ka mai e ngā ue anga ahu koe ni, o mau mapai ki a whiona. Ke hae meri no me koe i. Ke hae o tua aku ngau taha i lau mari a whiona. Tuku anga e ke mau ngahi to kehe ko toa pe. Ke whaka ilo ka te mau tonu. E kai au pito, e ola ha mau moi ngā ue taha. I tua pe whale. O kai e whai he whakarere mo e a whiona. Ka mai koe mau lotu ia mahopai a te hua koe ni. E wafe kuna klaisiko alo kako mau whamo ui e meni. Malo hen ki he whai kau kulawa e konga ulake tau katoa ngai aho ko no tā puaki mo no te kaki hake tau he o toa ko whai pia mai tau o salo te teu ki wharesiu wakauta pia manatui koe katoa ngai ni o koe kaputu e ka mō mari mai koe katoa ngā o mari koe katoa ngā o whakafula koe katoa ngā koe ahoi e fia koe ahoi maalari e tauhi ofa ai o tua o whai mai ki tahine kune hanga o whakatahata au whamiri e he wheitu la a ko e ni mo tonu koe kumo mea mai he ngā lope koe e o ngō netweka e ua kuna live ate nau polo kalamba ko e Pasifika pe mo e Vipon Australia mo fie mamata mai me ngā lope ko e mo network ai e ua ko e mo tolu ko e o ku mo ngafia kata ko fingata lai pe kapiri kai ke ulawa o toko ni atka mo tolu for non-Tongan speakers I am so sorry if you don't understand what I am saying please try to learn a language. I can't help you, but I'll try my best. Some way or sometimes of our celebration today to make you understand what we are doing. Koe polokalama hoko e tau alurewa ke polokalama e keke koe uhi he lotonga e tau ke mau e lau maari e o e katoanga pea koe tokotaha koe ni ko whambe ke tuku mai toko taha tene hanga whai whatongu ne keke. Ko roto pe ke watu haki Indo Taksin Sisi e ki kia motolu whikawaki mo e tahine o e keke he ahon. Ko e
tu he fine ko ni ko vasi lino mau mo ki paspasi mai ka vasi ka pauna mo ilo i interneti na iai ai taha bilionea o Australia na e fai e birthday na e te unga whakatonga ai e pālangi o foha bilionea ko e tahine eni o ku ngau e ki he bilionea na ne organize ko ia ne toka ngā kato e kau ngau e ai bilionea pia mo wakai mai ko vasi ko e hoa tau eni o e hoktu whewhine lahi ko i Nusila Mona Lisa ko e taki naua e tae mahino ka me Nusila ko e na kauha katoanga e lahi pe ki he tae mahino e na mea e whai ka tau whiewhia o tau mau he na was ko o kui kai ke fo'ou kia e whai whatongia ia ko e mokopuna eni o re hauri o ku pore a kau hala uta a was pea o se mau peke mo ki ilo ke pui tu ai fefnen pea ko utui ko ahoni e famili ange ko kulave o kuhanga he tahine ko salote teu ki faresiu baka uta o whakataha i katoa a ho tau famili o tau whai e katoa ngā i he fia mo e whio whofani tau hoko atu lewa e kawhaaki e whae e tahine whai aho e whakahofo ngai atu ea e wasirin au a e oa o e keke. Malo, kata ki pas-pasi magyao. Ko kore peke hufanga he whatapu na i toko oswai he whawhekau kai ata mo oku e ki whatongia tu a koen pia na kai ke iahu pamanake hanga e whawhekau si akaha si whimo tu a koen ni kai kehe ko e whiewhia ne mau ko e uhi ko e lava mai ki he ahoni ke whai e whatongia koen Pako whiewhia he ahoni he lawa mai kui hene e whaikau a pita pua ko mau tutupu i tonga ko e whamiri ki mau tolu e kolisi tonga e he kui kana i kai ke mau moa ki kolisi tonga na mau moa matoki i ria hona kai ke he kau foki ki hoku whatongia na ku pehe e whai tau loku ke mau e tau mea tokoni ko i hike mō mata whiewhia e hoko atu kai kehe te tala fua pe ke MC o e ahoni i ko master of the ceremony i wharenu ne pure i katoa ko ia ko ki whea whahatu pe hoku hingoa kani nai whakaka te to whahatu pe ko hoku hingoa ko waskakala i ka oi whakoi malangi maa e pōha hau awa te toi e hingoa hako he kai te toi lama te toi whakahatu he ko ngai konga ki mui o kuiai o motala kai kehe ko e kui heni he ahoni e whakafofo mai ai whakawhae a whenao ko pestei ko ni nai tala pea ki a te au e whenao e kuhau ki heni i he pestei o manasi ta ua taha o whai e pestei a ene ki tama i he aho taha balu kana au pe o te teu ki te o wholau mai ki ai leo na o wholau ki me buani ki ngai mea whakalotu e ko te ririu ko te alu haleluia te asisu ko i ai amen yes amen kau foki ki he ki hoku whataunia he au he kia peha mungai whataunia nai nai ane ka ko hufanga pehe whakataputa ki whai whekau ka maani e hitanga o yango whamiri kai whakahatu si hoku whataunia tupani ko e uloaki keke te we tataki ko feha masi ko hai wifta pata ma monga ko na ko ngadaki mai e sela o tutu e keke DJ, I want you to prepare the fastest song that you ever played.
later in about 2 minutes. Koe angkolo la yeni ai ki tahine ko salo te kolau mai moi a mi potu mama koe i fai hono whakalang-lang pege manase ka mai moi me ken pela ko maudol koe ni mau kolau mai maudol me nusila koe uhi koe ki tahine koe ni Mama me tau hiwa peste DJ. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear Salote. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Salote. Happy long life to you. Amen. Amen. Thank you. Let's keep ahead. Kau kamata rewa ai ui e tau ki keke, ui ki tātua au tari. Koe keke ulu aki, tau ana mahen peki ai. Koe keke ulu aki, koe whahuia o Salote, teu ki wharesiu waka uta, o ku whoaki ia me a maunga lua waka uta. Let's keep ahead. Tātaki DJ, tāmai e whasi, Ohio could receive the cake. Tataki mai to the middle. Mangalua, manauta. Manauta, kapapofona. Ihaua toi keke, kapea pea mangalua iwanosea. How fun! Tataki DJ. Tataki mai na plataforma. Vai ficar todo alto. Vai colocar vai ficar. Malo, malo. Keke whaklang-lang ia, o whai whikau te vita unga tākai kone lala mai ni he siasi ko ia a rani pia mo wha, ke whakahonga aki ho mea mai he ahoni,
ki he e mau ki katoanga vai koe ni. Kata ki tise tāwai. Hawa whakofoma. Toki maki ai. Hange koe katoanga mari na gulere atu ai. Pea fu katoanga mari na e whai hono ngahi o wau ke. Tā koa ni, o kutoku whakarea mai he whine e ki koe nane whakarea. Koe toe hoku whato mia, te utoki tolo atu pe au, ki he whae a tā hine mari. Tā koe hala a tā ia. Ka koe ai, koe a honi, ko si ngata e ni hoku whato mia. He a honi, mo whakamore ka pau kai ki aha mea mau, koe ngata anga pe ni hoku masiwa, efi mai hoku lau paoni me a nusila, ke whae aki hoku whato mia. Koe ai, ko whakamaloa tati mokolu, a osi koe ni ko kore ki he, ke kita hine peftei, tā mai whasi whakamore atu ki tapua, kai si wheiloa ki pia moe whai whekau o takatai mai heo, ki tā hine whahu, pehe hake ai he, koe uhi kai hoko atu e tau pokalama. Koe a pe malo pas. Whamalo e ni kia wasi he owa we keke. Pea hange koe lau ka wasi koe ne pao ni koe ne uka mai wakapuna, whakangatangata wakapuna ai. Ka koe pao ni koe paanga he wale ti koe ke whakangatangata ai. He maha mo se niti, mo noa e rewa ia wasi e ne tō mai ki askere e ni. Koe polokalama hoko e tāpua ki rewa e ka mea toko ni, pea e whakahoko atu rewa, pea me muani, i he whonga te pire mua alua i beki mui, pea ko whakawhi heni. Kotonga e mea mai ai whai whekau, nuku piukala ke tāpua ki e mea toko ni. Ka hiri ai tāpua ki e mea toko ni, pea whemau ke o mai o mau ki lalo, e whemau rewa ai rea me he tawhaki tamai, tawhaki a kulisi, pea moe rea me he tawhaki whae, ai tawhaki koe a sione, moe rea me he tawhaki a wheao. Pea hoko atu ai be moe tau ngā i tā runga, pea toki whai ai be hano tā puni e tau programa e ami. Manatui koe aho ene whia, mo marimarima. Halo. Kai langa e si hoka e whare. Ko kato mo sia. Kula noa e kaulanga. Halo. O mau whaftai lahi atu o uawha. I o tō. E kaua whakakolo koe. Maulawa mai ki he marumaru wharakoen. E whai ai whakahit. Pe mo whakalangi. E hui bebe kawi ofa. Ma whana maulado e maulawe. Ai okosia ko whahoko he ongo whamini. Ka kui kai e uhinga ia e tālai a maulelei. Pe tālai hamea o maula. Ka hui bebe mau whapitai a ho huawha. Ai tauhi ofa, tauhi maa anga oku. Ku whahoko. Ke si tahine ko Salote teu i Varesi. Kosia no tau taha. Pea mau kau whataha. Pea mo longo family i he whaftalai e hoka. Tuko mua e whalangang mau whaiti. Kei langang ia piho kuawha. Tāpikina mai e meta kon. Ko teu he ongo family. Toha mau inas. Whaivia ki mau tolu. E fua ka mau ngā whatamua. Lotu ia pe mohu. E wafa piho aloha Jesus Christ. Ako mau whanui. Amen.
Malo que fue cau unificada ana ta porque me tocó ni corre pe moi que cau fe fine pues cau na dai fe cau mo cada do te mai be na operetio o mai que na te pide pe a coenga o kamata te pide mu a coe pe mo te pide mu a coe a fra holo que cau te pide kai pe toki hoko atua pe tau ngā te pire. Koe ne mau mai pe toki kore atu lewa, teu e morea koe ni, mau pe ke tau mau ki laro, o whakalongolongo, kai au mai ngā hirea aho, toki hoko atua pe tau whakalongolo. Kore atu ke DJ, tā maha tau whasi, remember, those who were sentenced when they were young, this is the only chance. And those held back by church, this is your only chance. And girls, non-Tongan speakers, in Tongan celebration, dance until you're not standing to go home. That's how we celebrate. Kama e fasi.
taki pe se vipe ho mo mea kai o mo mau mai pe ko whaamu pe ko rea me he tapaaki a sione whakahoko mai ko nau rea e whai ai ospe whai e pe nau tau olunga he kai ke tau mama o me hen mau a minit pe hongo furu pe tahanima a familia o sione teu ho mo rea mo e ta alunga pe kahiria e hoko mai ai tau olunga a meita kahiria e whai rewa a rea e whai a whe ao pe a hoko ai pe mo e nau tau olunga ko e uhi ke tau teu pe oa te tau whetariak ko uhi ke tuunga e a mo e afu e aho whe mau pe ke tau unu pe mo e taimi mo ki nau tolu o mo whakakau au ke ai ha mo whakameite taki o whetu taki mai ke tau toe fu whetariaki ko e ne tok olo lolo e whetariaki ko e tau keresia kataki pe whai whakau te ita unga teu ko koe te ke whai e whakama opo e tau ngau e he ahoni ka maro atu ki a tuhogo ki lami he ki a velo ai whakaki ho tau whakongia no tau ho tau pangai a koe
rea ai bagi tamai a sionea kulisi pea whakahoko mai rea ko ia o me popo mai sevi e kakai ka hiunia e hoko mai ai ka alunga a meita ko e whakofonga e whahaya a lani ka hiunia e hoko mai a mas ko e whakofonga e i a ofa ka doki mui merewa si o mau kainga ka me motu si whakofonga i sera ka toka hoko atua Naro mela
katawan. Ilok ng isang luwa. Tao na lang mo sisi. Kawan ko ang motor. Hindi ba maraming kakatawin. Kadang dipindi saya tak mahu fast dari tempat lain. Getting some fast songs. Kadang yang ahli kalua, mau tiu hoko pe, kalau higa tu ngai aho, kahini ni hoko mai family o alani, kalau hongai benta, leo talunga goya, pe hoko mai family o fa, pe doki murituku pe fama opo. Ai ngahirea o family o ansela pe mo kaluma o mau kaina pe me he pako ko mau e kau tiu e kau kaluma Kama be fasi. Fambe ke kau talunga famore pe. Ai talunga ko ku ha no mui herea o teu ka toa he tai ni. O vi ka ke tau to tari te ho kwa te mai talunga. Famore pe. Ai family ko ni mui me na mai herea. Hoko mai ai pe teu na mai talunga. Ko Dios si perea como mai ta rola aku dia kau tak lunga aku ke fie foki como api ko e ki eni aku ke tokanga ko ki kai ngalo e ki o bearere ko e Toyota ko e ki henga ai o kutohi ai ko e Club Plus not and speakers. There's a key here with me. It's a Toyota car keys with the red tag in it called Club Plus. If you lost the key, look for me.
pe pangai mo malae ke fai hata aki fute o fu e fute loa fute no fute puku mo feti e ko uhi ko sapate ku hoko ma apopom o ahoni pe fai e fute Maria Penelope Kaheta Tunga ia e pure fine madoa he ware tima wona ware Amen.
ungai ni family o mai au. Family tamai a sione. Pak Boy Kowi, Pohonga, dahil na Boy Kapa. Mari, Mari. Mari Mayau. Pilo veo koko kita ini ke nau kui, poroha kamai tamai hala hau fiofi. Halo.
ai ulu mo tua hoko mai ai pe talunga e fahu pahiria hoko mai ai pe talunga ai famili ai tamai a fe ao
faca tuya que faz ficar um grupo picala. Alô? Foi lá faca no salote. O fato é que vai ficar o pica-pua, a família também na polícia. Alô? Estamos sila. Foi a mesma. Alô? Tama é fácil. A cabalunha é uma princesa coisa. Alô? Oh,
Mahoko, ho mai ai be. Family. Tamai a whenau. Whao kua tua e meit. E moi whanau. Hufanga tu pe whakatapu, whakatapu atu kawea, ka pehe ka whausikau. Kai ata moau ke whakapatalai atu. Ai tau olunga hoko. Ai a koe ki whakameite o hoko. Koe whakameite ia whanuri eiti o ālangi taho. Ai au whakawhawhonga ia e meita. Na e a koe ki mau tolu, he mau kui, ka ke ka lea lema o ke lea aki ai whakatapu ke ingoa e kau prinsesi. E a pehe honoa ngā. Whakatapu mo tahine ko mere siu iri ku tapu. Pe a ngā tai, tahine prinsesi mere siu iri ku tapu. Pe a ngā tai, o wa teke toi ako koe ki he kalani balu, e ko hono prinsesi ona. Na ikai te prinsesi he kalani balu. Mahalo ko oku. Pea ku ngau ea kia ho tau kau tonga, whakatapu mo tahine mere siu iri ku tapu kalani balu whakawhiri. No. E whakatapu ka ke kahu. Hua lewa lewa hingoa, prinsesi, ngata pehe mere siu iri ku tapu. He na ikai te prinsesi i he kalani balu. Koe ana peka ki aka tonga. O pehe e kurea koe ni he ihu. Koe toko taha koe ni he hau e ki koe ni o alami. Ne ongo koe ne mau hoa i a whatani ta wake. Ka te ngata pe au he meita hau. Hei ko hono hingoa ia o ku whahuai e tangata e ki koe ni. Ke mou mea. Ka koe ai, o ko kore atu ki a meita. Ke mea mai ki heni o whakapatarai e tau orunga. Koe uhinga ai ni koe tupe aku whakapatarai. Ke nai omi ka te au ke whai ai lea ai whamiri o alani. Koe uhinga he e mea pe whahuia he, e kai koe mea mai a o rea. Mea ia aku, whae. Koe uhinga koe kuongani ia pure whae ia, pure pe alo whae a te pure te moa. Ia alani. Koe ia. O te mōsio mai koe atu pe ngai ako ka mō tōro. Ke mō iloi. Kata meita me mai ki he. Pas mai. Hau whanga e ki John. Pea whakatapu atu ki ho e moha matapu. Whakatapu atu whoki ke whai whetau o whangana e pokungaru. Whakatapu atu e tahine whangu. Pea mokmo tolu kotoa pe o tonu te whakatapu. Whakatapu atu. Ke hewa mahatua a shawa. Whakatapu atu. Ke hewa e nane. Ke hewa e whai whetau. Nane la tu e aho o ki princess. Whakatapu atu ki he MC. Kai pehe ki si mai whape. Tō numa. Ke aho kore. Ko kole whamoe mole atu. Ke hau e ki na harawea. Ko waka ke whaituru. Ko kole simo iau. Ko kole simo atu. Ko ke whamole mole. Ka whakakotunga. O tono nou. Ko ka tonga ea e te whekama atu. Hei ngahi mea ke te. Ko moe lele mai. Me he potu mamao, ke whai whatonia, ke ki mokopuna koe. O kore ke uhu whanga, e matanga, kai ata moe whini mo pua kua. Ke whai e ki whatonia masiva, ke whi. Koe whini mo tuan hange koe ana e lawe ki ai, basi, ko neita ke tonu. Koe kulele mai a kria me ke hapai masani. Maha ko balu. Whakakai. Pea ko whare loa. Tomo mo hufanga lupe.
La coleculele mai este. Mamma, fanno Como tu pode, não tu assistir, porque lá que copia. Já tu com a Alani, a Grandma, a Charlotte, a motor da nada, a tu see how people do. Como a família, aí apoio, não vai apoio. Tapo ao pica, que mulher a minha sama domani. Pule pelo não na hiroa. Porque meu foco é o todo do falar com Silvani. Eu falo, "Poa, tem mais poa não não domani." Para perder, ele não é assim. Mas se vai, o cara não está. Eu vou fazer domani. Mas não que faz só. Olha na película que matou o piai. Olha vai a domani. O lele nosso. Fai fatonia. Mau ngai mata pule mau na fana. Tá pesa aqui. Olha mais, olha mais coa. Que como vai na fama tá lá mau mai ni rapaz, mai nimo. Kai toi fefe. O pele aqui aqui. Mas fana lá que mo tuan. Que fai aqui fatonia. Que entertain. Mau pun aku ane, dia masih lah, dan dia mau gaya lihat tong aku pehemai, masih kau, kau ni apa, apa yang aku masih, aku malu ni mau itu, saya itu ni, terus mana nak kita tu, kalau itu dia lihat, kau ni amak, aku kau ni, kau ni foto boleh dengan Mali. You guys already know. Aku pula tengah Maria hanya apa? Aku tahu saya sini. Aku faham kata mau aku fai fatonia que pede hake. Porque fai kita no. Untuk ane mau faham mole. Nama tu orang ke kau sini ini. Kau alani kau pede yang mau faham. Alani ya kau. Alani hanya fakui. O fora que não vai na web não vai lá com é com a caucau. O fato é que a ofa forma na rua. Mas não na cui com a menina só com a caucau não vai. Ela vai é ofa aí. E a menina que já vou me sinto. Agora ofa, cada que tem na para tu aqui, para matar lá esse aqui. Agora o ofa lá é. E não tem tomar. Bete, Charlotte, Mokai, Auntie, Mokai, Fire, Mokai, Mokai, Angela, Mokai, Malo, and Aura. The people got it, give it. When my lady might get five, have to eat out, if I may, get a hit for a shower about that. They are off the eye, waking. Tuhan, aku boleh aku peke, me amai peke. Kami Katolia, aku ye kita kibani. Kau makui faktor di Katolia. Kau makan di Katolia, aku ye kita kiri. Kaya kata noa, aku kita ama. Kau kalau kita buat kita mai tahin fahu, kali dia kau peido. Olha, DJ, kata kama fasi. Tapi ini foke. Kama itu sama lupa. Kau fek kau bawa prata. Kau ni lagu apa? Tapi heka alani. Menefana kau boleh. Oh, mayo. Kau lalu nak fatah moment sini. Que entertain kita ini orang ini. Kau pengen kau saya masalah. Maka kau baru silia. Tapi heka lois kau. Mas sim, mais parece. Olha que você. Vai retornar, repartir, e aí a gente repartir. Olha que DJ, tá, mas é fácil.
malu. O mare dia mo ho mare te fa. E ke hu fa be. La hoi de fia ya tama. Makakolongpua abiko velata fangasiare kamono ngahitala kau buat tuhe tangata ikfai kau ini kayak satui
Kapu te mo e o tua, mune a fia i o tau o toro ngā. Ko ko ke ufanga i ngai whatapu ko tone kamata aki e whaifutau. E molo tua e a koi. O tā mo ke u taramofua. I he te kauri au. O hoa koe ke ku o whafukungai. E whaamiri koe. O tahini koe ko saro te teu ki paresiu. Koe ni ongo mātua, koe ni tamai, ko sione. Koe ene whae ko enchela. Ko enchela ko ni ongo mātua ko tāmoni te mo siu. Ko siu, o wahi e tangata iki, e tangata iki a siu. Ko tāmoni, o wahi e whae, i he whae a tāmoni. Ko koe angai a ki tū, pia moe whae aha koe a koe. Ka koe ai ki kaunga whiwhia, i e maalari, no tātoanga o e aha koe ni. Koe hangi koe whiwhia o tau whai, o whaampe koe whiwhia o tau whai, te tau whiwhia te i mamani, ka ua ngā taheni, ka tawa o atu, ke preang koe ko he vai. Ka koe ai, na whaamu, i a sione, ka me tala monu o whai, ange koe lawa e sāme, te au a tāta ko lua ke konga, ke utanga ke umata ke ngai mo ngā, ke hao e whio toko ni. Ko toko ni, e ngā wea rangi tangu mamai. E nene pehe, ko taui au tau whai, ko whaamu ia au tau whai, e whiwhia ka mo kātoanga e aha koeni. Ke ua ngata, ai taui, ke mo pore au tau whai, e whanonga tau whai te he mamani koe ni, ka koe tau o whai, e a o whoki, ke pureanga koe a koe wai. Koe a buai ai, ke whialahi, ke tau he maalari o e a koe ni, koe tamai koe ni a Rebecca pia mua. Ka au whakai maa whoki a Penelope. Wahe tamai he nau tamai. Ka koe nau hau e nau tolu. Me fisi, tōrereka, tumua, te mo ua. Koe ka haki ia e mau tamai. Kai ka haki koe na ia ia tāmoni. Koe siamane. Pea moe whakakai, pea moe wabao. Koia i hoa koe ni, o ku whātaki a Rebecca, pea moe family, e whai ai whiwhia, moe maalaki hoa koe ni. Aro. Ko whangate he whakatapu ko ofu no a whaki, ka atamo mo ofu ke whakahoko atu, ai ki ta'alunga masiro maulalo koe. Mahalo mo ilo to toke na to whai mau ki te hinga si i au, na to ki hiki ake wite ko osi. Kaku maa whanga pe, ai whanga whae, whanga tamai mo whamiri ko tope, o e mau tamai mo mau whae tonga rereka tungua, o ua, pēr ko hapi na muma ko mau konga o mau nomoa. Kai konga ko tamai, ko e kukui ko sana ko tani, ko le tamai ko sana ko o sai me tumua, te ia o me namuka. Pa ko ilo le rei peho, ngai whamiri hemi, ka taki whamore more. Ko ki tālunga ko ni ko tālunga ko toa pe ia, o whakahai, e tau whiawhia ensera, kai te hame e mau ko whakawhae masiva ano amkoni. Ka ko mau mau pe, ai ofa ai o tua, ko ki sila koe, ko lukuluku ia e whangamo ko puna mo whanau, ko tola e taha pe tupu. A tu pea ke tahi te konu. Hane pe
e taui o ki pe o ki tamasita hine koi. Ko ia peka sa mai mau fasi. Leva tua fatu. Masandi Dia mai tahu rumah, hai kalau tu subiasi, aku. Masih beri kamu rumah yang tekelang nari katoa ngai aho e tahi ko saro te uki paresi wakauta whawheta i bea i ki otu maro mo velo mo tu ho kilangi e i puke pongera mo papai
que buscan que me salga con esta que bajo cuatro. Kata mual ke sana ya tu atau orang kita yang lalu CPS. Pokok ya tu CPS. CPS sama aku awalnya sisi kau sama orang yang kami ambil tempat temuan. Mau yang kami kami tak rumah. Mau yang ke ahon ni ke pokok waktu. Ke mana kau Yes. Pues la gente felicitado son como felicitado y lo que diga que es yes. Tato tu vas yes ko mo me empato me te ko su yes. Pues ahora isi ai ko kuyu ai ko tato que mo ko ta le respeto a dormir. Kalau kita ini yang punya pesai asupi dengan histori yang kemudian kita. Karena jadi kalau kita yang asupi, kalau kita asupi kita anu kalau kita hidup kita sih. Jadi kita harus kita ini ini pula. Utama pun. Kalau jadi kita harus berstaf milion. Kalau kita anu ada mulai amat siapa hatu. Kami hata hau mahan nila. Kalau saya lalu tu, kalau kalau tu betul betul kau. Kalau kalau nak kita kawan kita betul mana. Kalau kita nak kita sini kau ini. Kaya aku leh dia salah. Tapi kalau dulu kan kalau kaya hau ni sebelah, dia pula peau, dia hata saya sebelah. Dia pula peau. Apa kau tahu apa kau mo kana kui ape nito sa managasia kumehe na numpika ke ile tukuya kuewi kinga lo ai tukuya ko mai to lu pe ani ko ra pe ani sa so ko ke mai ko ta na ta pe pa ko lo pe ko se ni ko ni ko fu lo tu ni ko mo na pe na mo mo Kami amai yo kita usia y malah yo no sabe o sambuanan o kita diri kita puas yang mau kita. Ay kata sini. Iya. Oh yeah. Rani Mumalafa, Ako na Maui, Esiko Heketa, Ako Hehe, Ako Fanograma, Elotu, Ako Maumani, Ako Agetaolo, Tutu Inakamai, Oe Ias, Yakimoe, Mari
whamalo atu. A wau mai ki he tau mui he tau polo kalama. A whakatuki. Tau whame i te whai a he whamiri o wha. E whahoko atu e mas. E rea he whamiri mo whakataulama. Ka mena u whame i te ka kahiri e. E u kakau hoku whatongia ka toki whakawhi. Whai whikau te wita unga. Ke ne whai ho tau whakamaa opo opo whakao si. Ke tau toki tutuku rewa. Malo MC, hufanga tabe matapu ne tau osi afaki ane nai tapi ho eki katuwaki mai velo te apehe ki atuila tapi fai amari e whakaos ai whae i ahon koe kange koe lea ai mutu a beitongo me tufa koe o e ika ai pehe pehe mata mohai ai pehe a pehe ne motua moa pe moe ta koe kono whanga mogo puna pe a tau puna whakamatawa mai kai kehe koe aho o e vare i a tau ka koe ahon ia nai ai pehe a ke pehe whakatulou atu pia moe whahu o e tahine pefte i o ahoni. Sa lote teu ki whaesiu waka uta. Ka iaha mea ia mau e whana whae. A wheau. E koe whana whae ma sip anga. Kua lawa e whatongia ia o e tamai na e totonu na e whakata nai no tau olunga. Me tamai ki me otu mōmua. Kau tu pea au o whakawhawha ai whae o koe whakaosinae o e ahon. Pa more ia me au kapau ke tau hoki whatongia ka moku mautou. Ai e kumasima mo te hala. Ka koe ahoni koe ki whine motua koe ni ko kore atu ki he ko tau olunga koe ni ko tau olunga ia ai ngahi whae tangata kua ngahi whae ai tahine ko sarote whae tangata ai mo mea i koe tu ahambate pia o kuiai mo whanga whae o kuihe o toi ai mo toi whanga whae o tau ia koe ha triple whae Pia whanongo hoku te ringa ki whakalau o i ngahi whetu u takita mo mea mai mei ai. Pia u pehe loto pe. Ewa. Nai whakahua whai ako ewa nganga noa. Haapai. Na ewi pe ako haapai veu toki ai pe masania ane nai. Ana mo haapai veu. Ayak mahinom haapai veu. Hako mai UFO. Ya hako mai ki whetu koe na nere mai mei ai. Ai ki whine mo tua koe ni. Niua topu tapu. What's that mean? Niua holy. O pasas mai ai. Ai hạ quay đều ye no tu bé ai ewa na no ewa ha cái của anh bên ai hạ kỳ hua cái tàu cả cái nếu top tap một cái phim của tôi còn nếu có hào lắm như vậy thì ta coi tu mà phim mà tu mà coi phanga fae tangata hangai coi rea coi anh si pe si ok lo fa tai ta ho be ba Wafana tamani api ko utumo tega. Mau mapa. Api ko pea kamosi. Ya mo mo tumapa. Te mau fana mei te fana osia.
koi le o kutu. Nā ku o mai ki nā ua ki Brisbane ke nā maritonga. Ka ne whiha laki o maritonga ka, mana te tō tio pe aka ki tahi ne mai ne koloa, o wa ki ai. Ke mau ha koloa hangi koe aho ni. Ka ne o ia, toko taha, maritonga, toko taha, kei whakakau i te maa. Ka koe whanau o toko laki ki eni peho momoa. Koe whanau tamai ni, a ofa pia mo alani na aku haku o fua aku manawa tena tau tena nalok tena au mai ki fonua boi foki mei Hawaii foki mei Amerika te tau ke no Venezuela i kai kana sa ia na fi hape ke ona lata he fonuani leo na na hiki ki Brisbane sene ka aku hanga pe e Brisbane no toho aki e na mo ui o na toho foku mai. Koe, tongo ua koe ni, oku, na e ako maki ia e whai te kau, te rita uma. Te na aku whakakau kau, te na au aha hala kehe. Te rita uma, what happened? Look at kai kehe, ko whakapetai kehe ki ko kore atu. Ki he o tamai ki whae hoki, mo lava hake ki o runga. Te a kau fie mau, te mau o mai o otu atu he, ke me amai e kakai koe me mui. Le o pe tau mata whai ke he, ka te tau sio kana. O mai ki he o he, ke me amai ho eiki, me amai mo kakai koe, sai pe whai koe ko tau tau pe. O kupo super bring he a hia. Te te kia koe ne whatonga. And I want all our sisters and mom and dad mo me amai ki buani e whai e tau whakameite ki he ki i moko puna koe ni pe koe ki i tama koe ni. Koe hai ki i mea te tau mau. E whaaki kātoa pe ia. Ko se tama ke whaaki atu ia maa taha kau sai pe awe pe ki he kau toki totoro pe ake ki kato koe. O tāna ki ai. Ko kore ke TJ, ko koe pe o ke henu. Matapure ko ni o matapure ko ni na kau ko na wai. Leo ko homo matapure fa more more ati na kau ya. Ke ma we ya ke na tu ki o lua ki wa. Ke a homo. Pe mo koe pe me he I o lupea ba mapa. Pe mo e ko kakala o ku ke me a hen. Me a mai ki hen ko tau tau lungai ko tau osien. Pa tau Keresia pe pa tau tahalava atu kono apu. O teu ki he malanga po. Pa mo me angelo tu he koa o kong malanga i kisia i he. Ke mau ha mo mea. Ko ia ai wha mau e whangi whanau. Pa mo e wha e tamai o wha alani. Ke whai e tau whakame i te. Tā mai e whasi. Alu. Da.
tu kilalo au mole mole. Mea tu kilalo au mole mole. Tu memua e whakamui pahua pia tataua ki o whatongia aerea o whakataru me o tu moha honorea o pehe koe hae o la velo mo tu hoko na gu whakahoko hoku hingoa he kamata o e sewani te awa e o tua me me taata. Tū ke upalawi malu he api ko bate. E uno hoku ta wala o e manu e ka haure rebe. Taua ka ku whatamia. Mone rea utaka wawa ai koe tamati. Aku whakatu uta ki o ku whatongia aku whatongia ngi taurua. Whaingata ai fua ku whatongia. Oi o ku taurua o ku whatongia. Ia sione o whea. Tamai a sione i la mutu e motu. Whae a sione i la mutu e motu. Tua mama e au. Tamai o whae a sione. Ka te uri aki whe. Tamai o whae au. E whatongia ku whakatau katea. Tamai pe pato e whae. Tamai o whae. Wheao. Toko ua mo i tō whiwhiri. I o tu mō mua. O whatongia whakakau haratu. Whakawhetai ke o tua. O whakamā opo e aha koini. Whakaturo watu. Ahine na kawea. Mea pe. Whanawa o eiki mo no whāma o tua. Whakaturo watu ke whahuga mo e uru motua. Whakaturo watu ke tō whiwhine ka koe whai whakaua no whakaria. Ai pe e takoua whai whakau koe no te i takoua. Mo whanga tāketa tawa eki. Ia bēge o whānu. Ko hae o rā. Ka hae ngahi api tupuanga, koe motua koe ni. Koe api ino muka kui ko haola.
Abia o tau whatofua. Ia kono tala, foki atu e tau whatahi. Ia koe whehu ia nai whai he api. Hae ola e tau. Katoanga kotoa pe, wah norea koe katoanga mono tutuka. Koe whehu ia e tuku e aha koe, nai hae ola e katoanga. Nge koe rea mo taunua e whatongia, o kutamai mo whae. E taimilahe e tau whatongia, takitaha fus, ahono tafa aki. Ka e ngalo e kaweinga e aho. E ki mo ui o Charlotte teu ki wharesi mo auta. O me laine koe, hao e laine koe, ka kono whakaotua e, kana ke taha mo e taha mo e taha mo e taha. Ka taha me a Charlotte e teu ki wharesi mo auta. Koe ola e katoa. Agora tono no hata. Kau taha me hingo salo de teu faz. Kau ka ave hao ko. Kau ave me hingo salo de teu faz. Kau doa ngai na salo de teu faz. Agora rei frasili. Agora hakong hen. Kau tau mi ai ai no to far. Au foki mo kapo. Koe whiu ia e kakai e tuku te katoa. Koe hae ola e katoa. Ko wikai ko Ansela. Ko wikai ko Off. Ko wikai ko Alan. Ko wikai ko Chris. Ko tumua ke ahon e tau katoa nga. Ko ki mo e taha koe. Au whakata mai o whakata, lau mari o e tū. Whai e tau whamau. U hoko mo vero vero. Whamau atu. Ia e aho. Wa o mai ni atu ma le tuwa ke ai hoku whatongia. Ai manu e ka hore e au kore whai whekau ga te wikau wha more more bebe e ki be o tūnga toto mo e whatongia o me mea mai tūha tau kolo wha maa mō e whakausi tau kātou rege rega marama tau kātou Talau, a whakia te ose wa whai, te pēro te whakai, te whanao, te tōwhiwhine, te whakai, a aho, e whakakoroa ki au, e whakania, whakakasi, e kātoana whiwhia te te rea. Tuka mua, e whaau, na sione, ke tau whamā o waka, ai sāni do te ātou doni, sāni o whinatou. Resi whāo si, tātou pūri mai, ai nui, te me awa o whā, te aho katoa. Ka koe whakaamu e whiao te nasioni, te mo awe te mua, a sāra te teu ki wharesiu whakauta, te nofo i he whare o sihowa, te whaide o lautoa, te tawat. Toa mas te mau tamai, tainata e awhia. Ai awhione, te mau tamai a ofa, a kuke awhia, i he tau ka awhau. Ka kuke ai ka kano i Jesus Christ, o ke hoko mai, te whai ho mai whakatau ataina,
ke mui he ha'i o mui mani ana harapa na mati. Ko lea ia ahoni ko whawhita e ai whakakoloa mai tāpuak ua whanu hina e mako whare i he whiawhika. Nā mau whawhia whionga ke tau kamata makoe i hane maanari e whawhini. Te ako mau mātāni a tō whēwa i he ofa ka mo ngahi tāpuak e wako nāngi i mau inasi e he whawhini. Ka whai ana tua i he whaka o sini e whioi ana koe ni tō wēmua ki te whawhokia ai koloria ka mo ngangani ki he awhia. E wa moana anaka hei a hoa taupu ua a roto whare sione ko mo whehao e awe pēmua i sāo a hiwha ki hoa uma a hoa hina o wha i whai hana lehe i ke nofo pēne whare a whiona ke whai mea laui konga pētana. Ka wakinga mai ai hoa i ki ai le wakinga kawea ka maa ai whanau hamaka pūre kau tawa eiki mo e hatakrok e fok ki he ongo whamini ka moi mahetua ka whanonga te me awhia. Ka wakina mai a ai whiohe ala koen ka tau mawai me mua ke whinga ofa ka moi milimo ka moi telesia e awhia. E mau lotu pe ia i he huafa ko siso pais ka ko mau whama ui e ni. Te a koe klei se tau e ma ofa lahi a tua ka mai whio na lau mali maa on no mawaha o whare te mau tuluru o ngā piti ka whaudua tangata. Amen. Malo ato ai pe. Kamana ato ai pe ke ngo motor ko ta pe ke mau ha mo live stream da mo ngahi ka toanga whakarere ahoni e Pasifika pe mo e Viponi Australia motor mo sio mai me ngā rope tu ko ato e fika mo ki tau tolu ko le ahoni o lava ke mawai o tau ngā family me potu ke kolope tau kau kata tau katoa ko ni. Mo hape me ako na mo te pile ka pau ke escapa ka kana ka ke to kala to ka mo fu ang escapa wi